Gobierno a anuncia cu Natur mester reduci su presupuesto cu 110 miyon florin. Bisando esaki, tur minister mester baha nan presupuesto di un of otro forma. Un di e fundacion cu ta sinti esaki directamente ta SVGA, esta Stichting voor Gehandicapten Aruba, cu a haya menos fondo for di dos ministerio. Nan ta keha cu gobierno a dicidi riba nan mes y sin consulta cu nan cu ta dis corta den nan presupuesto. Resientemente Stichting voor Gehandicapten Aruba a duna di konosé ku inesperadamente gobièrnu a kòrta den nan fondonan ku nan ta risibí sin avisá nan i ku esaki a kai nan komo un sorpresa amargo. Na yanüari nos a haya nos bank statement i nos a ripará ku riba e 10% ku gobièrnu ya ta ta kòrta riba e eksploatatie di e fundashon el a kòrta 10% èkstra, ke mester bira 20%. I via nos bank statement nos a haya sa esei. Nos tin documentonan cu ta bisa con gobierno ta duna nos e e explotatie, e begroting dje aña ei. Anto un dje areglonan nos tin gobierno cu ta bisa de begroting wordt schriftelijk goedgekeurd door het eilandgebied of door het land Aruba. I tur esei no a sosode. Mi ta haya esei no elegante. I e ta un e ta un sla ku ta na kòbo di biaha pasobra bo no a prepará p'e. Ya, e ta un sla trinchon. Pa e fundashon aki ta un korte di fondo dòbel, komo ku ta trata di fondonan ku nan ta risibí for di Ministerio di Asuntunan Sosial, pero tambe di Enseñansa. Nos internamente, despues ku ya bo wòrdu kòrtá, nos a wòrdu kòrtá pa luna 7800, mester bisa pa e parti di e pasadianan sosial E muchanan, e departamento di adulto y e parti vivienda, nos a worde kota 7800 pa luna, locual ta equivalente na 99.900, falta 100 florin pa yega 100.000. Banda di esey tambe nos hay un carta na cuminsamentu di februari, medio februari, di Minister di Onderwijs cu nos lo no bay haya e suma cu nos ta haya Ku lo bai tin korting, pero den dje no ta tin menshon di bedrag ni nada. Trobe nos a haya via e nos bank statement, nos a mira ku nan a kòrta nos 12.5% riba e supsidio ku nos a haya kada kuartal, lokual trobe ta un suma di 11.350 pa aña. En total esakinan ta suma 111.250 florin pa aña, ku ta riba 10.000 florin pa luna. E direktor ta bisa un biaha mas ku esaki no a bai segun akuerdonan ku gobièrnu, kual ta konsider'é un falta di rèspèt. Awor, e preokupashon ta grandi, komo ku ya mester tuma pasonan pa por akomodá e fondonan ku a ser kitá, pero esakinan no ta sufisiente. Nos a tuma diferente paso caba internamente, nos a wak kico nos por haci, kico unda nos por baha gasto y nos a cunsa caba, nos a cunsa elimina tur aparatonan, aparato electriconan cu tin mas cu un riba e departamento, por ehempel microwave ta un ta keda, si tin mas stoof di coriente un ta keda, si frigidaire un ta keda, esey internamente nos por hacié. Tambe haci nos protocol di airco di e departamentonan hopi mas streng, pero esey ta yega na un suma minimo. E gasto mas grandi pa e fundacion ta e transporte di su alumnonan, cu awor sin placa lo mester bay cobra e mayornan y nan sa cu esaki no lo ta alcansabel pa nan. Mas pior ainda, si sigui asina, no lo por tuma mas alumno tampoco. Un otro cos cu nos a haci ta cu nos a bisa ya, wak, nos nos placa worde baha y asina hopi cu nos no por tuma mas hende, nos no por garantisa e ora cu e calidad ta bay keda. Ke men nos mester bin cu aanname stop, zowel pa scol Dunuman Komo pa e departamentonan di SVGA te momento ku tin klaridat kiko ta bai sosodé. E gobièrnu a tuma un lei di enseñansa obligatorio e momento ku nan manda nos hende, nos a obligá pa tum'é. Pero ku e lei ei bo mester a pasando budget, pasobra nos tin ku tuma tur hende, nos haya mas hende, pero awor ki bo pag'é, anto bo keme tuma mas? No, e no por. Tambe kuidonan pa esnan deskapasitá na kas ku awor ta haya ayudo di kuido for di e fundashon tampoko lo por sigui. Esaki ta tristo mirando ku e fundashon ta e úniko aki na Aruba kapasitá pa duna kuido i ayudo na esnan inkapasitá. A papia ku e minister di Asuntunan Sosial pero no a haya muchu speransa ku e situashon lo kambia i pa loke ta enseñansa e direktor ta bisa ku tin otro manera pa kòrta gasto. Enseñansa bo no por corta, bo por corta den bo coordinadornan, bo por corta den bo trahadornan, bo ambtenaarnan, bo por baha bo gastonan di oficina di gobierno, bo por stop di bay parlement, reunionnan afo, tin hopi camina bo por corta, pero mi ta bisa hoy biaha unda no tin vet, bo no por corta vet, cerca nos no tin vet. E fundacion ta conta cu 288 alumno y 89 trahador, sin conta ainda e clientenan cu tambe ta haya ayudo na cas. Ta spera cu ora trata presupuesto 2014 e situacion lo por cambia pa asina e personanan aki no keda perhudica. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Aishel Simon. Minister Michelle Hooyboer ben clara a splica cu ainda un decision final riba cuanto lo reduci e presupuesto di SVGA no ta conoci. Locual gobierno a haci ta y mescos ta haciendo pa hopi aña caba door di duna e fundacion un voorschot riba su presupuesto tanten cu parlamento no aproba e presupuesto pa e aña aki. Pues no por papia ainda di un suma final. Si acaso nan mester haya mas, lo corigi esey asina cu aproba e presupuesto den parlamento. E fundacion ta conta cu un subsidio grandi di Ministerio di Asuntonan Social y un subsidio mas chikito di Ministerio di Enseñansa. Probablemente den ambos caso, Departamento di Finanzas a desconta 10% di e voorschot pendiente e decision final di Parlamento riba presupuesto di Gobierno pa aña 2014.